Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен республикӑри пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн тӗп инспекторӗ Герман Майков Вести интервью кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӗ. Вӑл ҫитес тунтикун утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӑхӑр сехет те 25 минутра эфира тухать. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Иосиф Дмитриев Тӑраркин актерӑн, режиссерӑн тата талантлӑ поэтӑн кӗнеки тухнӑ ятпа пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Темиҫе уйӑх каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ искусство деятелӗн литература ӗҫӗсене унӑн юлташӗсем пухса 40 чалӑш хӗрлӗ ту ятпа кӑларнӑ. Акӑшсем таҫта ҫыранта лараҫ, тӑван ҫӗр енне тилмӗрсе пӑхаҫ. Иосиф Дмитриева пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хӑйӗн ҫамрӑк чухнехи илемлӗ сӑнарне вӑл кинора вилӗмсӗр Ҫеҫпӗл пулса ӗмӗрлӗхех хӑварчӗ. Ҫавах унсӑр та паллӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен пултарулӑх интеллигенцийӗн чи хастар, халӑхӑмӑрӑн шӑпи ҫинчен пӗр вӗҫӗмсӗр шухӑшлакансен йышӗнче вӑл. Театр ертӳҫи Елена Николаева тӗлпулӑва пуҫланӑ май Иосиф Дмитриевпа пӗрле ӗҫленисене аса илчӗ. Пурӑннӑ чухне Иосиф питӗ нумай калатчӗ, ҫыратчӗ. Анчах та вӑл пуҫтарса хӑйне евӗрлӗ кӗнеке туса кӑлараймарӗ. Шел пулин те. Пурӑннӑ чух Иосиф Дмитриев тӗрлӗ кӗнекепе хаҫат-журналта нумай пичетленнӗ. Уйрӑм кӗнеке кӑларайман. Ун юлташӗсем арӑмӗ, паллӑ музыкҫӑ профессор Юлия Дмитриева ҫине тӑнипе поэтӑмӑрӑн илемлӗ сӑвӑ йӗркипе ят панӑ кӗнеке ҫутӑ курчӗ. Кун пек чух таврара сӑвӑ янрать, педагогика студенчӗсем чӑваш халӑх юррисене шӑрантарчӗҫ. Иосиф пурӑннӑ чух юрлама питӗ юратнӑ, ун пек чунран, чӗререн халӑх кӗввисене кӑларакан сахал пулӗ. Кун пирки те аса илекенсем самаях калаҫрӗҫ. Борис Чиндыков паллӑ ҫыравҫӑ Дмитриев пултарулӑхӗ пирки поэзире вӑл чӑваш чӗлхин халӑхӑмӑрӑн еткерӗн чи илемлӗ енӗсене кӑтартма тӑрӑшнӑ. Чӑвашлӑха ун пек пысӑк вырӑна хуракан пирӗн хушӑра сайра тесе кӗнекене хатӗрлени ҫинчен аса илчӗ. Халь кӑлармалла пуль виличчен терӗ ӗнтӗ, ҫавӑн пекех каларӗ хӑй. Халь ҫавӑн пек пуль терӗ ӗнтӗ, ну пӗр кӗнеке кӑлармаллах пуль терӗ. Ну паллах ӗнтӗ хӑй вӑл ҫӗре кӗриччен ӗнтӗ куҫне хупиччен ну кӑларас шухӑшлӑччӗ, ӗмӗчӗсем пурччӗ, юла ҫавӑн пек. 40 чалӑш хӗрлӗ ту кӗнеке кӑларма хӑй укҫипе пулӑшас тесе паллӑ юрист Николай Лукианов Дмитриева пурӑннӑ чухнех сӗннӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ кая юлса пынӑ. Тухнӑ. Мухтав Турра. Пурне те шутлап та кунта ман тӳпе кунта чи сахалли. Дмитриев пур енӗпе те хӑй ҫулӗпе утакан ҫын пулнине эпир Ленинградра пӗрле вӗреннӗ чухнех туйса илнӗ терӗ Леонид Трифонов режиссер. Дмитриев поэт литературӑра хӑйне евӗрлӗ йӗр хӑварни пирки тата чӑвашлӑха аталантарас енӗпе нумай вӑй хуни ҫинчен Арсений Тарасов ҫыравҫӑ питӗ витӗмлӗ каларӗ. Чӑн поэт ыттисенчен вичкӗнрех туять, ыттисенчен инҫетрех курать. Ҫак пулӑмсене эпир темшӗн шута илместпӗр. Иосиф сӑмахӗсене тахҫанах пурте пӗлнӗ, шел пулин те кайран кӑна ӑнкӑрса илме пуҫларӑмӑр, терӗ вӑл. Мана яланах вот кулянтарнӑ Иосифа халӑх халӑх умне кӑларма ҫукки. Мӗншӗн Иосиф вот ун ҫине тӗрӗспе каласан айван пулнӑ-ха ӗнтӗ, ӑнланса та пӗтермен. Но ҫапах та темпе темле чун, чунпа туйнӑ Иосиф халӑха кирлӗ, чӑвашсене кирлӗ. Иосиф Дмитриев шухӑшӗсемпе витӗмлӗ сӑввисем ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн чӑваш еткерӗнчен пулассине вӑй кӳрсе пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Никита Углев.